Okay, こんばんは、皆さん。Good evening from Kyoto, Japan. Welcome back to my talk live streaming. 皆さん、こんばんは。まずちょっとね、皆さん誰が来てるか見ましょう。At first, okay, I'm gonna check who are joining to stikcer. Hi. And Keepさん、はい、どうもこんばんは。Charlotte, okay, thank you. Happy birthday, Momotaro'a. Yes, his birthday. 桃太郎さん、お誕生日もだ。本当だね。21歳か。And the live BFF. Okay. From Toronto, right? And Kalita. Okay. Hi. And okay. So, on this talk live streaming, as you always, I'm going to speak in both Japanese and English, okay? いつも通りですね、日本語と英語で話したいと思います。And also, one of the objectives for this talk live streaming is to make viewers get along with each others. And so, and becoming friends with each others, right? まあ、このね、ライブ通して皆さんがね、情報交換したり、あと、仲良くなってくれたら嬉しいななんて思っております。それも目的の一つですね。Okay. So, yes. First of all, yeah, we would like to celebrate Momotaro's birthday. He just turned 21 years old, right? 桃太郎さん21歳になりましたね。はい。マルガリティさんどうもいつもありがとうございます。Okay. And also, secondly, I'm talking about what I thought or what I felt for the past week. まずですね、この1週間何を感じたか。ね、桃太郎家族について。First in English. Way too hot, way too hot. Yeah, so that's why the gorillas were spending outside only for 1 hour in Japanese. ほんとこの1週間、暑すぎたね。めちゃくちゃ暑かったね。だからね、もうゴリラさんたちは外で1時間だけ過ごしましたね。Hi, Bruce. Hi. And Tanya Glavit. Kentucky, USA. Okay. Yeah. And terribly, horribly, horrible, hot, white hot. And also with high humidity. So I couldn't stand. Yeah, stand it at all. ほんと暑かったんでね、ほんともう耐えられないぐらいでした。Yeah. So the Momotaro'a families, gathered around the shade. Soon after they got out of their interior room, around 9:30. Yeah, so most of the time you're hiding in the shadow. だからね、9時30分ぐらい出てきて、桃太郎家族さん、ほぼですね、影に隠れて、ね、いましたね。餌もほとんど、もう地面のばっかり食べてましたから、もうほとんど最初の20分ぐらいだけ、あとはもう影です。Yeah, so, as I mentioned, the greeters were outside for 1 hour, but half an hour, yeah, they were finding
places to hide from direct sunshine. So only 30 minutes, we were able to see them move around. だからね、最初の、出てきても30分だけかな、彼ら動いてるのは、見れたのは。もうあとはもう、みんな影探しましたからね。丸川さん、梅雨明け早すぎ、草津6月でしたね。本当ですね。ただ、今日めちゃくちゃ雨降ってましたね。ね、明日もしばらく。Yeah. Actually, just for the past week, so hot. On the contrary, from tomorrow's, I think, including today's, the weather is, I think, was not good. So just like the rainy season will come back. So consecutive 4 days, I think it will be raining on and off. So 来週の明日の月曜日からずっとまた雨ですよね。多分8日間ぐらい連続で雨が続くんじゃないかなと思います。So Genova, okay, they have two farms, but have a preference for one. Oh, and did you notice that the zookeepers didn't feed bite from the ceiling for the past week? Did you notice? 気づいてました。この1週間ね、ほとんど飼育員さんね、天井の上から餌あげてないですね。多分暑いから、上にあげるよりも多分もう下の方にいっぱいあるのと、あと、あれなんですよ。9時40分ぐらい出てきても、もう10時半には部屋の中入るじゃないですか。ということは、上に餌をあげてても食べないんで、もう室内であげてたと思います。Yeah, there's the reason because, the gorillas only spent for 1 hour, right? It means it was kind of useless if the zookeepers feed food from the ceiling, right? Then instead they gave various foods inside the room because the members of their families they go back to their inner room so up to 10:30, right? So ね、10時半にもう戻ってますから、天井から開けても天井の餌が残るだけです。And so at the same time, so if the zookeepers are put something food on the top, I mean around the ceiling, I think that everything will go worse or I think to become dry. So it's wasteful, right? 多分ね、屋上から上げてたらもうすぐに腐ってしまうのと、カラカラになってしまうのでもったいないですね。今日、キープさん、先日、1ヶ月前ぐらいのシャーロットさんのフランク&モンロエさんの動画を見ました。その他の絵本の中のメスゴリラの写真に匂いを嗅いだとキスをする動画がありました。写真のゴリラをゴリラと認識していることにすごく感動しました。認識しているんですね。やっぱさすが。I got an interesting comment from Kifu. So the other days, possibly Charlotte gave us an image of Frank and Monroe. Yeah, video of Frank and Monroe's, and in a videos, a female gorillas smell at pictures
of a picture book, small picture book, and after that, kissed it. Really. And so the gorillas recognize the pictures, a gorilla in the pictures as the real gorilla, right? So Ms. Keepers were so impressive about that, felt impressive about that. Charlotte, did we share the information? And grass go dry very quickly in the hot sunshine. Yes, that's it's a Felicer. So yeah, easily your grasses or pastures go dry very quickly, and also go by. So yeah, sunshine, right? And also from the ceiling, from the top, mist. Mist is emitted. Mist, right? Water drop from the top. So even worse, the fools easily will go bad. 上の方からね、ミスト、霧がね、霧といっても結構な、シュワーじゃなくて結構な粒のね、霧が落とされてるんですよ。だから、それもあって、天井のね、餌にその霧状の水がついてしまうと、多分すぐ腐ってしまうと思います。だから開けてたんじゃないですかね。So Rose, yeah, Mama didn't want to climb. That beam must have been too hot. Yeah, that's one of the factors, and also, the zookeepers didn't give food from the ceiling, so Momotaro's and they had no choice but to climb the beam. 桃太郎さんが上に登らなかった。まあ、これ基本的にね、まあ、暑いのもあるでしょうし、天井から餌開けてなかったんで、上がりようなかったっていうのもあります。Interesting. Picture kissing. Yeah. So like, just like Genki used to, recognize Momotaro's, right, in your videos. I think in her mind, oh, Momotaro, is that the gorilla is well, similar to my old flame Bijou. Yeah, I suppose she felt so. その絵本の中のキス、絵本の中にキスしたっていうの、なんとなくね、元気さんが桃太郎を見たときに初めて、テレビの中で桃太郎を見たときに、美女を思い出したのとなんか似てるなっていうふうに思いましたね。Yeah. And so in English, anime so for 7 days for the past week. Yeah, so way too hard. And nothing special, so nothing particular scene. But so because so just for only half an hours. So even so, I tried to shot interesting image over videos. Yeah, but using my sense. Yeah, actually, I have taken very real interesting one. So I'll show you tomorrow. と言ってもね、だから暑いんでね、全然ね、撮影ができないんですけども、約30分ぐらいしかできないんですよ。もう暑いから。まあ中は室内を撮れますけども、室内ってあんま面白くないので。で、なんかその30分の中でも、この私の韓国語を使ってですね、あ、これ面白そう。次動きそうやなっていうところは撮りましたんで、また明日ご紹介します。Okay.
Jesse on Freebie, good morning from New Jersey, US. Same bit, happy birthday to Momotaro. Yes, 21 years old. Rockwell, CB, hello from Barcelona, Spain. Okay, I'm a big fan of yours, videos, and the family. Oh, thank you. ありがとうございます。スペインのバルセロナからも来てますね。ありがとうございます。So, how is the weather in your city, Barcelona? Rockwell. Hola. Hola, la cuela. Hola, la cuela. Tengo la verdad temblada. Oh, 22. Sorry. 22? Sorry. I made a mistake. In Barcelona, it's very hot, 30 degrees Celsius. Wow. Oh. Bummer. Okay. もうでもね、来週、ほんと暑い。あ、今年ね、祇園祭りがあるね。日本の人に大事ですよ。今年はね、京都、祇園祭りします。はい。屋台も出ます。動画の字幕はすごくわかりやすいですね。明日の動画を楽しみにしてます。ありがとうございます。僕自身の、これはこうやなっていうのも入れてますけど、逆にあんまりこのシーンだけの説明もだけだと面白くないと思って、なんか僕が感じた、この時多分こう思ってるだろうなっていう感覚なんかも入れて、結構字幕めちゃくちゃ入れてます。So what do you think about the subtitles in English? I think yeah, the subtitle in English are included my thoughts or feelings or senses. Yeah, not only or express what happens, but also yeah, what I just sensed. マルガリットさん、祇園祭りいつですか？ 7 月ですね。そうですね。京都に住んでる人間って意外とね、いつかわかんないですけどね。ただもう、準備はしてます。で、今年は屋台しますから、人いっぱい来ると思いますよ。So, also, I'm talking about the big event in Kyoto. There's a big festival in Japan, and one of them is called Gion Festival in Kyoto City. I think there over 何万人来るんだろう。あれ何万人来るのかな？ 1 日に、each day, over 30,000 tourists to join the Gion Festival each day. So the festival itself will take place for at least 7 days. So in total, after like 7, 21. So 21. So 200. Huh? No. 22. 222. Oh, okay, I will write. For days. 220,000 tourists. So 7 days. 多分このぐらい来るんじゃないかな。Hi, the flashy whistle.
マルガリータさんごめんなさいね。僕、京都人やのにね、祇園祭りってなかなか行かないんですよ、実は。ね、はっきりとわからないという、京都人あるあるですね。あまりにも短すぎて覚えてないという。Rockwell, you have a question? Okay. Do you think they have a plan to get more gorillas females for the groves in Japan? I know there is some males without females, and now we heard the Gentari will be adult soon. Oh, that's a good question. But I think any zoos in Japan are in the process of acquiring male gorillas from other countries. Nobody knows because of their treaty for with regard to animal welfare, it is prohibited from buying glitter or selling a glitter. So for now, no plans, no plan. Instead, though in nationwide will dispatch zookeepers to other country to strengthen the tie with um, other zoos or officials concerning graders in the world. 今ね、ラックウェルさんからですね、もっとメスゴリラを日本に連れてくるプランありますかってなんですね。これ皆さんご存知のように、プランというか望みはあるんですけども、実際問題ね、難しいんで、進行中といえば進行中ですけども、どうなるかわからない。So, to put in a nutshell, we have no idea. We have no idea. Anyway, so, all right, at least for the past 3 years, because of the pandemic, so the zoos in Japan couldn't do anything because, right, they couldn't do anything. That's whereas inevitable. ね、このコロナ禍あったので何もできなかったっていうのもありますけどね。レイコさん、はじめまして。28日、29日、京都市動物園に行きました。人も少なかったのでゆっくりで。28日、私基本的に毎日行ってるので、多分どっかでお会いしてるかもしれないですね。そうですね。28、29、暑かったにもかかわらず、そうですね、少ない時ありましたね。朝行きましたか？レイコさん、朝行きましたか？ゆっくり見られましたということは、多分朝行かれたんでしょうね。そうなんですよ。朝だったら、ゆっくり見れますね。この暑くなってきたんでね、逆にね、皆さん来ないんです。暑くて。Okay. So actually, to be honest, so the weather is in weather-wise, the temperature is getting higher and higher. So, uh, so in the morning, so there few visitors, few visitors. From my side, it's good because no screaming and no speaking loud. So it's very quiet. So it's good to see the greater families with relax, and also it's easier to take a shot. まあね、人が少ない分、写真撮ったりとか、ゆっくり見れる分ではいいんですけどね。最近先週ですか？今週か。少なかったんで人。Warner, hi Warner. Can the kid gorillas cannot have a good glitching toy so Kintaro and Gentaro can have fun when running on the Iron Beam construction? Maybe Momotaro'a will try it also. It would be great, isn't it?
Wait a second. What are I know you were. I know you very well by name. Yes, yes, and Momotaro will. Actually, once in a while, Momotaro runs on the beam. Uh, of course, it's a really rare case. Only when Kintaro is uh, just like a dominate the bite on the ceiling. Actually, not dominating, just Momotaro is misunderstood. Lose. Okay. Thank you. I know it's a big problems and complexities to solve. How to match careers other those. Yeah. So okay. So Rockwell, Sibi. So did you know? I have already let you all about the big event um, this October or this November. The Chelsea will have their 120 a history of 120 years since it was established. So the zoo will host really big event. You can support for the great family and also for the entire animals. Anyway, so real big event. Yeah, something will happens in a good way. 何せね、この10月か11月に、京都市動物園ができて120周年、イベントをしますから、京都市動物園が。何かしらですね、皆さん今まで経験したことのないようなことを京都市動物園はするんじゃないかなと思っております。園長さんも言ってましたね。Actually, yeah, the two directors told me in person. I'm telling about this again and again, right? いつもこのこと言ってますけども。Claudia? Dos Santos? Good morning, Brazil. Obrigado. Obrigado. Obrigado, Claudia. レイクさん朝です。ゴリラマンさんいらっしゃいました。やっぱわかるんですね。もう朝に行ってください。もう朝が最高。昼前だともうね、中いるでしょ。中いるともうゆったりしすぎてて、ゴリラが。ゆったりしすぎてて動かないですよね。人が多かったらあと見えない。ゆっくり見れない。結構混めますからね。Camellia, hi Camellia. I intend to travel to Japan in August. I will stay in Tokyo. Okay, so this is just a reminder. This is just a reminder that you will have to come and visit the zoo at 9 o'clock in the morning. Okay, just a reminder, right? It goes. The Mountain family just they will be outside for 1 hour from 9:30 to 10:30. But actually, after 10 in the morning, they don't move. They don't move. Just taking rest on the beam or sitting on the ground, especially in the shade. But of course,
after 10:30, you will able to face them in your viewing room inside. Yeah, there's a viewing room inside. But but I prefer to see them move around outside, right? Because I do exercise around sitting or working on the iron beam or seeking for something to fruit on the ground. ね、今、日本に来られる方いるんですけども、8月。8月も暑いからね、来るんだったらもう9時来てください、絶対に。日本の方もね、朝早く。で、この9時半から10時半、ここがポイントです。もう10時半だったら多分暑くて中に入りますから、中にいたら面白くないですね、ちょっとね。動かないんで。So, Camilla, Ms. Camilla, so just remember, from 9:30 to 10:30, right? Because after 10:30, definitely that will be spending inside a room for the rest of the day, and occasionally they climb up to the higher places, and we can't see them at all from the glass window because they're staying at high places, so we can't see them. And then from the glass window. Thank you, Luz. Okay. Tourist number is for the blah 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 party. To do visiting. When they were so hot, he stood in a small tub of water and dunk his head on it. Yes, Rose. So Momotaro's after Momotaro's ate enough food, he rushed to the keeper areas and sat until the door opens. 桃太郎さんね、餌食べたら、もう、何時かな、10時頃になったらキーパーエリアの前でずっといます。だからね、見れないんですよね、ガラス窓からが。So, Ruth, I got a question to you. What about English subtitle? I think I know on other channels, our video distributors add subtitles in mainly in Japanese, right? Or I don't know. I'm not sure, but some put English subtitle. Not quite sure. But on my channels, that subtitle is a bit different, I suppose. 僕のこの、YouTube チャンネルの字幕なんですけど、他の方も字幕つけてるじゃないですか。ね。ただ他の方のかとはちょっと違うというか、僕の主観が結構入ってるので、その辺どうなんかなというのを。面白いですかね。僕、めちゃくちゃ字幕入れてるんで。キープさん、上野のゴリラ担当者がコロコロ変わってると、よく上野に行く人が言ってました。とに苦情を出してる人も多いとか、だからそれダメだな。担当者を買うのはダメですね。それはダメですね。妊娠前にモンコさんの体の検査もできなかったし、海外にももちゃん行けないのは、バンダリートレーニングしてない理由があるかも。
husbandry training. Husbandry training 何ですか? So could you please tell me? Could you explain what husbandry training? What it is that? 何ですかそのハンズバンダリートトゥ。多分なんとなくイメージとしては、要は飼育員さんからのあれですよね。こうハンズバンダリート。このちょっと意味が英語の方が逆も書くさ。要は検査が慣れてないからね、それは慣れてない人は無理ですよね。でもそれはね、やっぱ飼育員変わったら別にゴリラに関係なく、すべての動物で関係してくると思いますね。本当上のも飼いたいんですけどね。今はまずは僕は京都市動物園に行きます。を改善します。全部行きたいですけど、なかなかそれするとね、どっちつかずになるので。Please remember to hit that like button. Oh, thank you, Rose, all the time. At least half haven't done so yet. Let's show a grandma or appreciation. Thank you, Rose. I made Momo and the top I meant in the top. Okay, understood. Ah, yeah. Still there. Depths of the pool at real shallow. So Felicia, are you telling me about the pond, right? Small pond. Actually, the zookeepers in the morning, they open the tub. Yeah, but depth of the water and the pond is very shallow, really shallow. I don't know why. So I think this year it's not possible for Momotaro'a to in the tub. Way too shallow. 桃太郎がその浴槽というか、浴槽か、これ昔の話ですね。I think that you were talking about the path things at Felicia, right? Yeah. And actually, in the past, Montaro's liked to be in the top to cool his body. 昔ね、桃太郎がめちゃくちゃ暑い時は、桃太郎基本水嫌いなんですけど、なんか、水入れた浴槽みたいなところに、桃太郎が暑すぎて入ってたっていうのを、確か新ゴリラ日記なんかには載ってましたね。多分動画にはあるんじゃないですかね。桃太郎めったに入らないんですけど、入ってますね。Yes, A2 so Phyllis says, yeah, right here. So Momotaro was in the tub to cool his body. Yeah. Thank you very much. I will remember that in the meantime, I can't say I'm happy because I intended to watch them as long as the zoo will remain open. So Camilla, exactly what time would you come to Kyoto? What time? Because this is really important, right? But in the morning, you should come in bed, right? And the afternoon, yep, if possible, in the morning. But I know, you will have to stay in Tokyo, so probably, you will visit the zoo, right? From Tokyo, right? So 2.5 hours from Tokyo to Kyoto by bread train. ねえ。
パペチリコさん。パペチリコさん、どうも。ちょっとどこだ。こんばんは、桃太郎ファミリーは一日中見られますか？見られない時間などあれば教えていただけると嬉しいです。一応、一日中は見られるんですよ。今もコロナ禍ではないので、外では見られなくても、中でね、見られるんですけども、ただ、見られない時間帯っても実はありまして、お昼ですね。これはまあ、桃太郎ファミリーによりますけども、お昼寝時間。だから、11時半から1時までのこの1時間半っていうのは、場合によったらですね、全員とは言えないけども、一部のメンバーは、その室内のね、上の方に登って寝ちゃうんですよ。その時間帯は見れないです。上に行ったら。はい。ただ1時になったらまた降りてきますけどね。ただ、夏は基本的に、冷房なので、冷房を効いてる時っていうのは、下の方が冷たいので、涼しいので、下にいる傾向があるので、冬に比べたら見れると思います。理想はね、外で見てほしいので、できたら朝に来てください。朝9時半ぐらいから外出るんで。So I got a comment from Public Television, and she said, if they're so, do you know of what time we can't see the gorillas? And so I replied to her, so during the napping time, especially during the napping time, they tend to climb up to the higher places, right? In that case, it's hard for us to see them. But except that the napping time, no problem. During the actually, and also in addition, during the winter, summer season, the air conditioning is on inside the room, so the cooler air is basically it stays what do you say around the ground, not not going up, back to going down. So the Glorious families will be apt to stay on the ground because cooler than staying up higher places. Unlike winter season, during the winter season, the heated air goes up, right? So at the same time, the gorillas climb out. ね、夏は下の方にゴリラがいる。涼しいので。冬は上の方が暖かいのでゴリラ上に行きます。で、夏であれば基本的には、まあまあ、ほぼ見られると思います。ただ、11時半から1時あたりは、また皆さんね、お客さんも多い時期なので、混みます。Okay, got a comment from other Japanese viewers. キーナカさん、どうも。モモタロウはキーパーエリアの扇風機が当たっているのですか？というよりか、桃太郎さん、まあ、そこが涼しいっていうのもありますし、餌がもらえる。アイスね。だからです。アイスが惜しいからですね。やっぱりね。ただ、アイスはたくさんはあげません。飼育員さん。やっぱりアイスって甘いじゃないですか。あれ、あげすぎるとやっぱりね、ダメなので、毎日はあげないです。毎日あげてしまうと癖になるんで。うん。So, Momotaro'a is recently get closer to the keeper area after having enough food. There's a reason. Momotaro's waits for keepers because they gave him ice cubed ice cream, but not every day
not every day. Intentionally, the zookeepers give him at times, not every day, considering his health. If they give him ice cube or ice cream every single day, it would be easy for him to get cavity. So not good for him, right? もう毎日アイスクリームとか、氷、冷たい氷でちょっと甘いのあげてたら虫歯になっちゃうので、あげないです、毎日は。They will serve late bar says tomorrow. Yeah, because tomorrow it's closed. The zoo is closed. 月曜日いつも休みですからね。So, Geneva, Momotaroa seemed to really dislike the heat a bit more so than getting wet. Both. Both. So apart from Momotaro's Genki, it's a very tough female gorillas. Even under the hot heat, unbearable heat, she's eager to look for food under any circumstances, any situation. That's amazing. 桃太郎はね、暑いのも嫌いですし、濡れるのも嫌いですけど、これね、元気さんはすごいね、やっぱ、暑さ寒さ関係ありません。餌を探しまくっております。で、桃太郎がすぐに暑がって餌をあんま食べなく、上ね、取りに行ったりしなくなるんで、あとは元気さんがもう行ってます。だから元気さんいつも最近よく上で餌取ってます。That's why some Momotaro's doesn't go up, but because they dislike the heat. But that's I think that's a good timing, best timing for Genki to get old food on the setting. Camilla, perhaps I should visit them several days in low in order to take. Yes, if possible, I recommend you to visit the zoo several days in a row. Yeah, because during the winter season, we have much typhoon, many typhoons. Right. So, yeah, several days in a row would be better. ね、夏ね、台風いっぱい来ますから、もし京都に来られる方は、まあ日本人の方はね、また機会ありますが、海外の方は、できれば2、3日はですね、余分に欲しいですよね。でないと台風とか来たらもう見れませんから。ハンズバンダリトレーニング。ハズバンダリトレーニングって何なんでしょう？バンダリ。バンダリで絆とかって意味ですよね。はず。なんか絆のトレーニングですか？で、また調べます。Don't understand what you said. Gulima. Oh, sorry. So which one? Could you please send a message to me? Also, I don't get by what you don't understand. Luz, you love the subtitle? Okay, no problem. Husbandry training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 . ちょっと調べてみますか。
Okay, I'll look it up. Husbandry training. Husbandry training. とは世話や治療などがしやすい飼育員に行うしつけ。飼育動物に行うしつけ。なるほど。つまりそういうことですね、やっぱりね。そら、飼育員がコロコロ変わったら、要はなんか笛使ったりとか書いてあるけど、まあまあ、ゴリラだったら別に笛じゃなくて、要は、治療がしやすいようにあれですよね。飼育員が徐々に慣れさせていってってことですよね。そら無理やな、飼育員が変わったら。Husbandry training. Who's doing it? No, at Ueno Zoo in Kyoto, at the Kyoto City Zoo, to Miss Hina, Miss Yasi, does it, and along with together with some veterinarians, husbandry training. ハズバンドトレーニング要は治療とかね、するときに、今やってますよね。血圧測ったりとか、あと、注射とかをしやすいように、簡単にできるように、麻酔なしで。So husbandry training, for instance, in the those, the Miss Hinners, main zookeepers who are called Miss Yasui, do the husbandry training for the Momotaro'a family. So it's not the keepers can take blood pressure tests or blood sampling out of the graders without the anesthesia. ね、麻酔とかなしでできるようにってことでしょうね。そうしたら、負荷がないので。The Flashy Weasel, I think editing the subtitle has been a wonderful addition because we get to experience more of the action of the member families through the eyes of Greaterman. Okay, thank you so much. Yes, through the eyes of my maze, yeah, actually, almost everything says except Mondays. I'm better though, and yeah. I am capable of if something what the gorillas would do next. Well, what the military families feel or thinks of. Yeah. I can't explain how but to some extent, yeah, it's easy if I meant to guess the next destinations the gorilla families is heading for, or next movement, next action they are doing. 大体ね、私の字幕の場合は、大体わかるんですね。最近、だって、ほぼ土曜日、月日が行ってるんで、次、桃太郎は何をするかとか、大体わかるんですよ。例えば他の人が、桃太郎移動しますよね。向こう行ったって言ったらみんな向こう行くんですけど、なんとなく桃太郎見てたら、桃太郎、いや、向こうに行かない。今、餌を取りに行った。だからすぐ戻っていくから、ここにいといた方がいいってわかるんですよね。じゃあ実際桃太郎普通に餌だけ取りに行くっていうのがわかるんで、皆さんが動いてても僕動かないといけます。だって桃太郎戻ってくるの分かってるから、すぐに。だから、他の人が取れないやつ取ってたりしますね。別にそんなすごい動画じゃないんですけど、でも、行ってすぐ戻ってくるっていうね。普通は皆さん移動してしまうんだけど。So, for instance, Momotaro's for one day, Momotaro's try to move to another place, but I just hit on
oh, he wouldn't. She wouldn't go anywhere. Though instantly, he, I, yeah, I'm sure. I was sure he would come back soon. So I, I just stayed at the same place, unlike other videographers. To actually, Momotaro's, yeah, get back soon. Get back soon. Not moving to another place. That happened to me. Just my sense. Your videos are one of the best out there right now. The subtitle is very informative too. Thank you. マルガリータさん、シャバーニがタロンが動物園に行った時に日本語でトレーニング受けてた映像を見たことある。いずれ日本に行くから日本語って。これもハーズバンダリトレーニングの一部だと思いますね。そりゃそうでしょうね。ゴリラ頭いいですからね。言葉を理解できなくても、なんとなくこれを言ったときは、ね、あれだってわかるんでしょうね。だって、犬でもわかるわけですからね。犬や猫でもわかるんで、ゴリラなんか絶対わかりますよね。いや、成り立つのは大事です。それももちろんハーズバンダリトレーニングの一部だと思いますね。まあ実際にそれがなかったらね、本当だったらシャバーニに対して、英語で声かけるのがいいですよね。実際に海外で飼われている犬なんかは、英語で、ね、訓練犬なんかは英語で話しますね。Okay, yes, you know them. What, because you spend a lot of time with them? Yep. Yeah, so almost every single day, nowadays, I spend a lot of time with them. From 9:30 to 10:30, so just 1 hours. After 10:30s, yeah, they're back to their interior room. That's a bit crowded. So, uh, I, I dislike spending inside that room. Yeah. あとそうね、この1週間、何かあったといえば、あれです。暑いので、南側の、これ前言ったかな。南側のね、もし京都市動物園行ったら、暑くなってきたら必ず南側の窓ガラスの方行ってください。必ずそこに集まるので、特に金ちゃんは。金ちゃんそこ集まって顔見せてくれます。So, Camilla, so this is a suggestion for you. So, the families would rather would prefer to spend in the south. In the south, there are 4 glass windows in the enclosures. The main glass window is located in the west, east. But I'm suggesting you know south. Okay, just remember the glass window of the south go to drawing most of the time, especially Kintaro, shows up
yeah, around the glass windows in the south. And he says hello to visitors by tapping the glass window in the south. So adorable. 特に南の窓はね、影があるので、金ちゃんなんかよく来ます。で、ガラスをバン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 叩いてですね、遊んでくれますので、夏はですね、南の方に行ってください。はい。So, is there anybody who will come to Japan this August or September or October and November? Just please let me know before you comes. So the families. So I don't want you to miss opportunities to seize a precious moment. Yeah, so each season they are best timing or to sit down and for example in the morning or afternoon or in the afternoon or in the evening, training time. So each season is quite different. 本当、季節ごとにですね、元の家族を見る時間帯で、ベストな時間帯で異なるので、もし来る方いたら、コメントください。一番いい時間帯とかタイミングを言いますので。Okay. Hi, Gorilla Man. Do you have sometimes a meeting or at least a contact moment with the zookeepers? Yes, with other videographers. I'm just curious. Yes, I have a connection with some zookeepers and also, yeah, with the directors or the officials. Not with the other videographers. Not really. Not really. 木中さん、桃太郎子供の頃に川みたいなところでバシャバシャ宮崎市で写真ありましたね。あ、子供のことに遊んでたんですか。桃太郎みたいな、それ。桃太郎もね、子供の時ありましたから。バッペイチリコさん、詳しくありがとうございます。はい、また何かあれば。もう、だって、コロナ禍になった2019年の6月からずっと言ってますから、めちゃくちゃ詳しくなってますね、知らずに。最初はね、そんなゴリラ好きじゃなかったんです。はい、最初はゴリラ以外のものを見に行ってたんです。例えば、ミーアキャットとかね。あんなん好きなんですよ。可愛いじゃないですか。でも、ゴリラも面白いなっていうので、もうそれからゴリラで、知らん間にめちゃくちゃ詳しくなりました。Camilla, okay. I also love the subtitles. So matter of fact, with it will be more. Okay. Okay, I will. And yeah, I do my best. The subtitle will be great. I will like this very much. Oh, thank you. I think that other biographers also add subtitle in English, but it is translated by a translator, so or automatically, not by handwriting. In my case, I write a subtitle by hand.
not to make a big mistake. 字幕関しては基本的に自分で書いてますね。というのも、翻訳機使ってもいいんですけど、翻訳機使うとたまにめちゃくちゃな訳になるのと、どうしてもおかしい意味になるので、もうそれだったら自分で書く。あと、あんまりにも難しい単語を使いたくないんです。必ずしも英語圏のかかっただけじゃないんで、できるだけ優しい英単語を使っています。So, this is my policy. So subtitles on my subtitle on my channels. Basically, I use the simple words, not different ones, because not only native English speakers, but also non-native English speakers, read the subtitle, English subtitle, right? That's why, the simple words, simple English words will be better to understand. If I use a translated, I think quickly it is done. But in that case, I think some words are really complicated. Especially amongst the non-native English speakers. So we are simple English words. I love your city very much, so I will stay there for 10 days or more. Great idea. Already prepared myself for the joy to finally see this beautiful family for real. I can't wait. Right? マルゲリータさん、元気さんは夏バテしないのかな？知ってるんだと思うんですけど、してる風はね、見えないね。多分、元気さんはね、もうやっぱり、京都生まれでしょ？で京都の暑さに慣れてる。で、上野にも行ってるでしょ？やっぱり、慣れてるんでしょうね。あとは、あんだけやっぱ食欲あって、食欲あるからね、やっぱ元気なんじゃないですか？夏バテ、しないようにね、飼育員さんもちろんケアしますから。It's a filter, but they could do ice popsicle with low sugar fruits, veggies. Yes, of course. But actually, they do. Yes, red fruits are low in sugar. 元気さん太っているか、血圧も高いですか？血液検査したことはありますか？してるとは思うんですけど、それはどのぐらいのペースでしてるのかがわからないですね。でも年に1回はしてるんじゃないですか。でも、最近してないわ。あれですよ。金太郎くんが生まれてからは、血液検査とかしようと思ったら、金太郎くん、元気さん一人にしないといけないから、なんか久しぶりに元気さんの血圧検査をするためのトレーニングしたって、だいぶ前かな？去年がやってましたよね。血圧、でも人間で変わんないでしょ、血圧ってね。問題があれば、この間したんじゃないですか。歯の検査した時に多分血液の検査したんじゃないですか、一緒に。麻酔してますから。その時多分してると思いますよ。Camilla, or make it popsicle with the 100% red fruit juice with pieces of fruits. What a great idea. For example, strawberry. Oh, they do. The zookeepers get them tiny little strawberry. Yeah. It tastes sweet, but not extremely highly in sugar. If the people were watching, yeah, they do give them tiny little strawberry. ハンズバンダリー、キープさん、ハンズバンダリートレーニングは、元気さんがしてた注射とかトレーニングです。はいはいはい。
さ、久しぶりにしましたね、元気さん。で、桃太郎も、桃太郎、今あれですよね。注射とかのトレーニング。桃太郎の腕が大きくなりすぎて入らないというね。うん。So, Japanese viewers talking about the has boundary training, right? For injection, blood injection, right? Yeah, I just remembers. So Momotaro's arms have grown, grown. Then, so fortunately, though Momotaro's can't take his body checkup, or especially the blood pressures or injection training. Good. Tis sick. Tis sick. The, so so his arms can't be put through yeah a, a device. モンタロウさんは腕が太くなりすぎて装置通らないですもんね。Genevers, if you get too many tasty treats to the graders, I think wouldn't they become picky eaters? Like it happened to dogs and cats or even human. Yeah, I think so. Yeah, that's one of the reason. Yeah. So if the continuous treat, yeah, so it actually tastes. So do you just like addicted to the food? So in a bad way, they would be particular about food. That's not a good idea, right? Yeah, so Geneva, you could be right. I'm not the bad. I'm not the zookeeper, but I go around with you. Actually, if I were to be a leader, yeah, I would rather tasty food, right? Charlotte Goff is Genki pregnant? No, she's not. Yeah, not yet. He's just a big belly to me. 志保さん。いつもありがとうございます。いつも動画見てありがとうございます。どうですか今ね、字幕についてちょっと聞いてまして、今まであんま字幕つけてなかったんですよ。最近ね、日本語の字幕もつけてますし、あと英語の字幕もつけてます。字幕、多分ね、他の動画もね、志保さんは多分ゴリラ好きだったら見てる、他のね、ゴリラチャンネル見てるられると思うんですけど、字幕つけてる方いらっしゃるじゃないですか。多分私の字幕のつけ方はちょっと違うと思うんですけど、こんな感じでよろしいでしょうか。他の方はそこまであんなに字幕入れてないんで、私めっちゃ入れます。So, also I got a comment from the Washiho Japanese viewers. So saying I watch it movies all the time, and I asked him or her about subtitles on my channel because know, for some people, too many subtitles. Because on other channels, they don't um, write so many subtitles, unlike unlike I do.
The food, the gorillas getting looks very green and fresh. Yeah, and delicious. マルガリータさん、シャバーニがタロンガ動物園に来た人に、日本語でとに、これ読みましたね。ごめんなさい。Where were we? どこ行ったかな？ Yes, is that because you spent, okay. Sorry. So, Rose, Ms. Margarita, she's so skillful in English. Yeah, she's able to write in English. What temperature do days keep their indoor enclosure during hot summer days? 25 degrees. 25 degrees mean in the US. 25 degrees. 25. Not quite sure. Possibly. Possibly, Ruth. I can't send a message. どこまで行った？ So, Camilla, or who sent a super chat? I can't. I need to check. Oh, Charlotte again. Appreciate your work. Thanks. My pleasure. And also, this please $5. Thank you again. Lovely dog. Is that dog? No. Fox. マルビジさん。Hope that your Japanese viewers like the subtitling. And reactions? Oh, they would like it. Okay. 日本人の方にお聞きしたいんです。字幕、今ので OK ですか？今の感じ OK ですか？多分他の動画、ね、他のゴリラチャンネルさんも字幕つけてるじゃないですか。私の字幕でも大丈夫でしょうか？多分、海外の方からしたら、私が英語でつけてる字幕っていうのは、私が自分で書いてるんですよ。他の方は多分翻訳機使ってますけど、私はあれ自分で書いてるので、その辺はすごくわかりやすく書いてます。英語圏の方以外でもわかりやすくやってます。ただあれ翻訳機使うと、すごい難しい単語とか、なんか中途半端に難しい文法になるので、英語圏以外の人って読みにくくなるので。だ日本語に関しても基本、ちょっと面白く、日本語の場合特にね、面白く書いてます。モータロは注射は平気らしいですね。痛みは感じないんですかね。痛みは感じると思います。痛いですね、やっぱりね。ただ、慣れてるんだ、慣れたんだと。だって、銀太郎とかめっちゃ嫌がりますよ。ただ、その後、注射の後に、ご褒美がもらえるんで、すごい嫌そうな顔して、銀太郎は注射するらしいです。そう。そうです。Shout out, thank you. And, Nina. Okay, Nina. If I came there, I would spend my entire time at the zoo every day from morning until night to see the family. Actually, you can't see them from 9 in the morning to 4:30 in the afternoon. So 6 and a half hours.
in total. 6.5 hours. あ、明日、そうか。今日があれですか。アメリカで。Happy 4th of July. Oh, yeah, great. Great day. 今日が7月4日か。そうですね。キープさん。お誕生日の元気さんの動画で、金ちゃんに先取りされた時の焦ったかあれ見ましたね。確かにね。多分そうなるなと思ったんですよ。だって開いた瞬間、金太郎走ってきて、あんな美味しいのもあったらそう取れたろうと思って。で元気さん焦りながら、おいおい、そう私ね、みたいにね、急いで食べてましたもんね。あれ多分金太郎に取られるの嫌やから、もう急いで食べたんですよ、あれ。そんな急がんでも。Okay, understanding know about Hans but delay training. Don't really know how the subject came upon now. Oh, okay. To Felicia, I will explain why the topics came upon. At the winner though, um, I'm not sure this is true or not, but the winner zoos officials at the winner zoos uh, tend to replace zookeepers, main zookeepers, through others. So many often, that's not good ideas, right? So new zookeepers take care of Hagor's family. Every I think it's separate month. That's not good idea, right? Or every half of the hour, half a year, or every 1 year is every 2 years. Not a good ideas, right? Therefore, that was a problem. Therefore, problem. So the winner do didn't carry out the hand boundary training for the gorillas. Oh, what a shame! What a shame! So did you get it? ね、今なんでハンドバンダリートレーニングの話が出たかって言って、要は上野動物園で、要は飼育員が、ゴリラの飼育員がよく変わると。だからトレーニングができない。そりゃそうですよね。ゴリラも信用と信頼を持ってるし、信用と信頼をお互い持ってないと、そんなのいきなり知らない人に、ね、トレーニングしようって言われても困るんで。So, so unknown the keeper. So try to train the Hago's family. Oh, that's ridiculous. Of course, it doesn't work well. That's a controversial issue, right? But in Kyoto Zoo, no. Methiner. Mates, mainly mates Yasui, the main keepers, does their bundling training on her own at first, and later on, together with the veterinarians, yeah, they practice the training for the gorilla family, for the Momotaroa families. Shelley Ross, how does the weather in Kyoto compare to the temperature gorillas experience in the mountains where the gorillas come from? Oh, actually, quite different. Quite different. Actually, temperature is almost the same. The humidity rate, yeah, also same, but because of the strong wind, so
temperatures itself is not high, but because of the strong wind, uh, the humidity rate goes up, and we easily lose our stamina. And even African people are still are not used to the weather in Kyoto. This is my answer. Even African people hate the weather in Kyoto. And I was born in Kyoto. I was brought up in Kyoto. And back in the day, I was traveling New Zealand for the 6 months. Also staying in Melbourne, Australia for several weeks. Actually, the direct sunshine is uh, so high, but compared to the weather in Kyoto, uh, it's mild. It's mild from my point of view. It's mild. 京都の夏っていうのはね、これは個人的なんですよ。ニュージーランド行ったりとか、ニュージーランドで半年間旅行したりとか、オーストラリアで2、3週間いた時とかありますけど、暑いけど、京都と比べたら全然マシ。オーストラリアめちゃくちゃ暑かったです。でも湿気がないので、日陰にさえいたらいい。京都の場合、日陰にいようが蒸し暑いし、もう体力を失います。字幕すごくためなんです。ありがとうございます。確かに、以前、ゴリラは発汗しないとおっしゃってたと思うので、そうすると夏場発汗の代わりにおしっこの量が多くなる。あ、それをおっしゃってましたよ。しないわけではないんですよ、発汗は。少ないらしいです。長尾さんが言ってたな。長尾さんが横にいて、長尾さんの話聞いたら、マルグレットさん。ゴリラ自体もやっぱりね、皮膚から発汗をするんです。汗をかくんですけど、あんまり人間みたいにはしないんですって。だからその代わり、だからおしっこ大量にするでしょ。あれやっぱりその分、おしっこが量が多くなるんですって。だから、元気さんとかおしっこめちゃくちゃ多いじゃないですか。そうらしいですよ。So I saw a television show where some Roland gorillas were populated again, populated, and in Congo, it's very hot and humid during the daytime. Don't know about night though. Okay, at nighttime in Kyoto, uh, so humid. Now it's so humid without fan, electric fan, or air conditioning. We can't fall asleep. もうね、京都の夏はね、扇風機もしくはエアコンなしでは過ごせません。もう、蒸し暑い。So humid in Kyoto during the winter season. ほんま夏たまらん。Gay, have they ever invited musicians to play for the animal? Musician? I think that this would be great in lesson for the animals. I've seen the other those invite live musician to play. I don't think so. I've never heard of that. I'm assuming since they live in rainforest, yeah, temperature stays relatively stable and the same year around. Yeah, night might be slightly cooler, but still very humid. Yeah, and also in the rainforest, there are high trees to avoid direct sunshine. But in the enclosures of Kyoto Zoo, I think yeah, the greenery projects still are last. Even so,
need more greens. I would have to say Shabani and the family too. How far away is that dude from Kyoto? 京都から、3時間かな ?3 時間かかるな。3 hours neither west or it takes 3 hours by bullet train and the local train from Kyoto City. So 3.5 hours. 3.5 hours. Average depends on public no which what public transportations you use. Average 3.5 hours from Kyoto City. Margo Aquino. Quintero studies numbers? Yes. Yes, he does. How many numbers? 8. 8. From 1 to 8. Still, he's so number 7 he mastered, but number 8 not yet. But he's sorry, he's persevering. He's studying hard. 字幕見ますとてもいいです。ありがとうございます。まだね、やり始めたばっかりなんでね、これからちょっと字幕はつけていこうと思います。あれ、字幕見てるとね、私自身も面白くなってくるんですね。あ、そうか、これこういう風にした方が見てる人は面白いなって。これ、普通に例えば桃太郎が食べてても、この前後背景を私知ってるわけじゃないですか。だからその前後背景、前後をどうやったっていうのを一番書いてあげたら、その、ただ桃太郎が食べてるだけの風景を、実はこうだからこういう風に食べてるっていうのは説明できるんですよね。名古屋駅から京都駅の直線距離は104.3キロ。新幹線の営業距離は147で、Google 先生。なるほど。多分、京都から名古屋まであんま行ったことがないんでわかんないですけど、でも東山ちょっと遠いんで、多分3時間半ぐらいは見といた方がいいですね。I'll check the Congo weather on Google now. Quite stable. Temperature around 30. Wow. Around a couple of degrees. Okay. 30. In Kyoto, 38. Yeah, 38. And with the high humidity. キープさん、さすがに先週の暑い日は、ハオコさんの背中、汗だくでしたよ。あ、もうそこまで暑いとやっぱね、汗だくか。特に、ハオコさんはシルバーバックなので、毛がない。毛がない分、多分ね、桃太郎も暑いんじゃないかな。汗かいてると思いますよ。桃太郎は前より腕が太くなっているんですか？まだ筋肉がつき始める。そうらしいですよ。飼育員さんが桃太郎の血圧とか注射のトレーニングしようと思ったら、入らなかったんですよ、腕が。だから、腕が太くなったんですよ。それはなぜか、運転を良くするからです。うん。他の動物園、ゴリラ、シャバーにも運転しようと思ったら地下でできますけど、そんなしないですね。I'm talking about the why Momotaro's arms have grown. Because he does exercise on the ceiling almost every day. So growing and growing. Unlike other silverback in Japan. And no elephant music. Elephant? That videos showing them coming to listen to people playing the piano and the violin. Also, believe it not, to cause love live music. I know of yeah, the truth. Cows love or horses. Actually, on the farm in Japan, some farmers play. Farmers play the
music for calves intentionally to make them feel relaxed. Charlotte, question: do you have current weight, Momotaro's and Gentaro's? Not quite sure because we don't say the moment both of them sit on the scale. Momotaro is possibly 80 over, almost the same, but Momotaro's case almost the same, 185. Wait, Charlotte. Momotaro's weight. Probably. 桃太郎多分190ぐらいあると思いますよ。で、源太郎はね、大きくなってると思うんですよね。最近でもね、源太郎ね、乗らないんです。乗ることを見ないんですよ。スケールの上に、体重計の上に。でも、おそらくもう100は超えてます。この間で100超えてたから。So, Gentaro's weight 220. Wait. Over. Over. Gentaro's weight over 222 lb, 7.3964 or ounce. So nearly 100, 220 lb, over 220. I have a feeling that it's more humidity that bothers Greece. Yeah, I think so. Even me, I get irritated whenever I just stand in front of the enclosures. Under the roof, high humidity. 元気さんのおしっこは滝のようにすごい量でした。字幕いいです。ありがとうございます。元気さんはやっぱ餌を食べる量が多いのと、消化も影響あるのかな。長尾さんが言ってたのはね、飼育員の。やっぱり、餌をたくさん食べて、その分、やっぱ人間みたいに汗はかかないので、おしっこはどうしても多いですとは言ってましたね。飼育員さんが言うんだから、そうでしょう。で、あとは個人差もあるでしょうね。金ちゃん、あの状況でよく顔から近づきましたね。Yesterday shows better mood and health and making them music is played too. Do you have any news on how grows baby and wife? No, Nina, where's no? Oh, but wait. Twitter, on Twitter. I need to check Twitter.上野図。上野動物園の情報皆さん知らないですか？今赤ちゃんどうなってますか？どうなってます？ツイッターで見れますよね、いつもね。動物園の公式で赤ちゃんどうなってるか見てみましょう。I'm checking Wendo's account on Twitter.
Any information of Hawk family. I'm searching for I'm scrolling down. Nothing. あれねえな。誰か知ってます？あと、これでも昔な、6月23日。This is not, I think it's not the latest one. It's posted on 23rd June. Maybe you have checked before. Nina. How good babies and wife. Not latest one. 多分最新のじゃないと思うんですよね、これ。I like the Sonoran desert, which in Sonoran deserts which extend in Arizona from Mexico. Today it will suppose to reach 40.60. Well, there's no humidity. Oh yeah, but in Kyoto, 40, almost nearly 40 degrees, and 95% humidity. Humidity rate 95%. Way too high. 赤ちゃんの動画上がってましたよ。動画上がってました。それどこで上がってたんでしょうか、キブさん。これじゃないの？写真を見たけど。動画上がってた。それはインスタグラムですか？スムーチ買ってますか？いや、買ってません。多分これ扇風機の音でしょ。扇風機の音です。ちょっとずらしましょうか。スムーチは買っておりませんね。ここ結構田舎なんで、確かに虫は鳴きますけど、ごめんなさい、扇風機です。扇風機です。東京ズーの YouTube に動画ありました。OK! URL 貼っていいですか？貼ってください。So, do you know of Tokyo Zoo Net? So Momotaro's baby. Oh, where's the drinking milk? In video. So Japanese viewers is going to paste the link soon. Okay. So sharing information with one another, right? So yeah, Tokyo Zoo Net is operated by the Ueno Zoo, right? 東京ズーネットで上野動物園と関係ありますよね。それをキープさんが貼ってくれるということで、待ちましょう。So, please wait. So, she will paste the link for us. 東京ズーネット。その間にちょっと、another topic. 何だったかな。Another topic. Just so again, was walking and running on his two legs today. Yeah, so funny. 今日ね、健太郎がまた、今日雨だったんで、二足歩行しながら、歩行じゃなくて、二足で走って、
走りまくってましたね。雨降ってたんで。あ、本当です。まだ病気なんですか？Momoko is very sick. She is suffering from severe anemia. She is receiving treatment for it and though is a consulting specialist. The baby is doing well and gaining weight. And Lucy and also, but on the other hand, so Momoko's husband, partner's Haku is really concerned about Momoko and that possibly he has lost his weight. リンク貼っても反応します。あれ。私じゃあ探しましょう。どうしてでしょう。東京ズネット探しましょう。私はじゃあ探しましょう。仮に。ズネット。東京。Okay. Which? Oh yes, let us one. Oh, really pretty. Maybe. ももこずベイビーももこのいいんじゃないかな。It is this one, this link. Please click the link and watch the latest information of Momoko's baby. Yeah, baby. You can watch the videos on Tokyo's Net channel. Please, everyone, especially the people outside Japan. I think Japanese fans already watched it. What non-Japanese people haven't. Well, and you can hear the sound of the sucking. The baby, uh, uh, of milk. Here we go. 赤ちゃんのミルクを飲もうとも可愛いということで。Okay, people, please click the link and watch the video so you can hear the sound the baby hers milk. Okay,もうこんな時間か。じゃあ、3分後にしよう。3分後に私、寝ます。In 3 minutes, I'm off to leave. Thank you for watching. Any question? Yes, Momoko is Momotaro's mother. Yes, right, It's just Momotaro's it's the oldest brothers. So Momotaro has three sisters and one brothers. Yeah, Momotaro is the eldest son. 桃太郎が長男で、なので桃太郎は、妹が3人ですね、この赤ちゃんを含めて。で、弟が1人か。合ってんのか？
ももこさんのその後の更新がないですね。どうもあれですね。ちょっと心配なのが、上野動物園の対応がちょっと気になりますね。なんかいまいちな気が。ツイッターなんかでこの今の最近のこの映像なんか流してくれたらいいけど、なんかないのはね、どうなんでしょう。体調が本当に悪いんだったらあれですよね。うーん、なんかいろいろ上野動物のこと言われてますが、どうなんかな。ちょっとそれの辺ははっきりわかんないですけど。まあ、なるべく早く戻ってほしいですね。Thank you again nuts for the update on Momotaro's baby who ping Momotaro and name years resolve thing. I hope so. Thank you you to the one giving the update lane. You are welcome. Not my work, but Japanese viewers. By Japanese viewers. So you can say thank you to Kipu or Margarita, Japanese viewers. Yeah, I just let you know about the latest information on behalf of the two Japanese viewers. We'll get in 30 minutes. No, not 30 minutes. 30 seconds. I'm off to bed. じゃあ30秒後に、もう寝ましょうかね。室内の映像でフェンスの向こうの部屋に猛虎らしき黒い影が時々見えるらしいです。なるほど。そうか。でもこれ、その感じだとしばらく無理そうね。A2 フィリサさんから、あの、マルガリータさんとキープさん、ありがとうございますというコメントが来てます。はい。でそろそろですね。フェンスに見える桃子さんがいるから、ハオクさんも気づいたようです。見えるらしいですね。As a large family sees baby on favorite occasion. Yeah, Luz, yeah, you got right to actually how crows is allowed to see Momoko through the fence. Okay, night. Okay. ありがとうございました。I'm off to go. それでは、行きます。The loose and shallows and loose shallows. Loose again. And super chat. Thank you. Thank you so much. And the loose and shallows. And so, the next week or so, yeah, you know what I mean. Next week or so. Next week or so. So, yeah, you know what I mean. Okay. I will. I will send you the pics of yours. あの、あと2、3週後、2、3週間後にですね、皆さんに、すごいニュースがお知らせできると思います。映像としてね。はい。このルースさんとシャーロットさんが影響してる、関係してるんですけども。すごい、これは、京都市動物園で初の快挙になりますので。Yes, this is a milestone and the history of KyotoZoo. Yeah, two Americans. Thanks to two Americans. もうこれでね、多分ね、京都市動物園は動かざるを得ない。Yeah. The zoo, the KyotoZoo zoo, will have no choice but to make a difference. では、もしかしたらね、早かったら来週にね、
見れるかも。Okay. Okay, see you next week. では来週会いましょう。バイバイ。